Shalom horas madihita saluna adora sotabige turku jamita tapasada marohatta martangyang mahita asini roha madihamu do dame nasian di bata ama do sian Tuhan Yesus Kristus imana mangaramoti hamu saluhuna. Amin. Diamu do ngasa porsiaun di bagasan Kristus Yesus Tuhatai turpuk jamita pertanyaan minggu pasapulonop pondung tirintatis 24 September 2020 imana tarsurat di Filipi sada mamuka maisian ayat 20 sada saat rudi ayat 30 sono ma didok disi ai Kristus do hanguluan dia jalalaba nang hamatean alai anggo marparbue ulauki hinorhon ningolu ni dagingon gabirakku boto manang dia pilitokku duat sado manosakau malunggu doa borhat asarap dohot Kristus ay dumenggan situtudoi alai rumikko domian di bagasad daging ala ni hamu jala makaposi i huwoto ma nian doau jala tinggal rak dot hamu sudi laho patibul jala pahicca haporsyamuna asalam sumurung pamujamuna di Kristus Yesus marhite sianau inaroa muse tuhamu asal tu barita naulini Kristus ma pahobar hamu parsaumuna asa widadi hamu dinaroiau manang kubigi taringok tu hamu tagan padaudau dope pabua nahot hamu jongjong di bagasan hasadau nitoddi jala rak marukil marsadani roha maka persyai barita naulihi tung unang maulo hamu pabibiaran niaka alo di agiahape tadani hamagonna mai dinasida alai di hamu tadani haluau do jala siat debatadoi ai pola diasini rohahon tuhamu marsi taunon humokop Kristus dada holan nama kapursiai bana jala dihamu donuain parukilon nau ni idamuna diau najulu jala nabinigemuna nuain taringok tuau ima sahana diamu do ngasa porsiaon tongon di bagasan hurungat do apostol Paulus manongo suraton tuhuria nadong di Filipi alanido di guari akka padde manang teolog di surat ni Filipion rabdot Efesus Kolosi do Filemon ima masuk tu horong surat hurungan manang surat penjara molosian hurungat do apostol Paulus manongo surat tutu budang do naikon si pamanatotta di bagasan akka surat tongosan nai di sarana sianisi do di boto iwana barita taringo tuakka huria na pinarmahan nai tutu nadong do na pabuah hotibana dungi muse serong do hadumuan ni suraton namar parmaranion tu namasa di iwana jala namar pardomuan tu namasaido hata parmahanion na pinasahat nai diamu do ngasa porsiaon hobar tu nanidok na mamuhay parmahanion di didok ma ai Kristus do hangulua diau jalalaba nang hamatian adong do dua paduan na maci arga narikot pabagasot ta imana parjulu hanguluan
ditiki ni nguluon manang di Portibio sinuaingon ido na dibahas di sini. Dumi hanguluan musik dung marujung ngulu ni sian Portibion hajol mau ni alai dohonom mah tung marasik situ dulu na dua padohani rap argado duaca ngulu na ni guaranai ya ngulu manang hangulua ditiki sinuai manang di Portibion disido sasahalak para de dirina asa taruli di ngulu si saliling dililing na dumi marujung manguluna sian hasianganon dohonom ma tuk swadong do ngolu si saling liling na molo swadong ngolu si nuaing na niado pa bisa sahalak wujud ngolu na di Portibion. Artinya bekerja memberi atau menghasilkan buah. Dungi molo tabereng di ayat 27 sak 26 dido dua cado manosak mendesak ibana malungu dua borhat asarat do Kristus ay dumenggan situ tudoi alai rumikko do asamian di bagasan daging alani hamu jala makaposi hubotoma niat duau jala tinggal rak do tamu sude lau patibul jala pahicca haporsiau muna asalam sumurung pamujiau muna di Kristus Yesus jala marhite sianau dinaroa musetu hamu inna molo tabereng di ayat 20 sapro di ayat 26 borhat asarak dot Kristus lapatanna patuduhon ima sihol ni rohana asa marhajungan nasida obartu nanitonang ni Kristus jala akaparalo na di hasiangano rimiko do mia di bagasad dain ala ni hamu ima patuduhon ala dihilala apostelido dan harus sidung DP ulaun na lahu mangaraw na sida asasahat na sida tupangatusion taringo tuhanguluan nagabe lawado dihalak na porsia hamatean di bagasan Kristus Yesus dia mudo ngasa porsiaon asiasi diasini rohaun kasih karunia do HP nagabe akka nadapotan asini rohai molo toktong ibana rade rohana marsitaunon humokop Kristus dada alani haliaunna manang alani pabahenanna alai tutu tabereng disi hinarikko ni haradeyuni diri bersiap lau marsitaunon humokop Kristus dohonom ma dang saat jalot tahangulua saliling dililing na molo hola porsier hita alai ikurradedu satu na marsitaunon ikurradedu hita satu na marsitaunon torok nihala Kristen dada holan maka porsier Kristus ai ido situ ni sisiani Yesus papatanna dia mudo ngasa porsiaon molo rade maswadau diri manulak silang jala mahito Yesus manu silang jala mangihuton Kristus mangihuton Yesus dada hola ditiki nasonang alai kon rade do sida ditiki roa kahasusan lahu manuhuk silangi inorhon ni akka sitaon na taadopi di tonga-tonga ni ngulu ni hitaon alani dia mudo ngasa porsiaon ido bay ne do si Paulus yak kasi taon so na niya do pa ni Huria Filipi nuain ima si taon na nanain naung diyay apostoli na julu jala songoni nang diida jala manang na binigi na sida akka naung dialami si Paulus alani unang olo di pabdiari manang biar manang isi pehita hot ma jong di bagasan hasatiaan ni rohat Kristus minorhon ni dapotan asin ni roha membana siat tuhatta lani dia mudo ngasa porsiaon marhite turpukona yang berengot ta si peo pon marhite sian Huria Filipi madok paduan dia ma si ulahonota na parjulu
dang lomo rohani ibana hita gali manang lomos manang ganggu alai ikotok tongdo marpos niro rohatta na tapi ragam akasi taononi di tonga-tonga ni ngulutta ala ni humokop Kristus ikonido si bahenotta asa gabe tardok kita na gabe sisia nasiatia ala nunga taleo rohatta ta persiapo dirita dang holan maka porsia alai parsido dohita laho madohoti akasi taonon na naung dialami Kristus di tonga-tonga ni pelayanan na di tonga-tonga ni Portibon alani pos marohatta marhite tupuko di suara hita toktong mahita margugu tay huto mag Kristusi ta adopi maragam ya kasih taonon tagam adong dupi kesempatan tamagulu tabay ma akan nadenggan jala haduan dapot tak ma akka asini roha siat Tuhatta Yesus Kristus amin martang yang mahita ale Tuhan di batama nami marhite-hite Kristus Yesus Tuhan nami tangihom masaluna ele-ele Panginoon nami asa homa Tuhan nama baik kami na toktong satia la humokopo na radi rohanami la manuhu silami ale Tuhan asiroham pasu-pasu hami jala ramoti ngulu nami on tangiyo saluna ele-ele Panginoon nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin oras ma dihita salhuna.